Talbathani wansani hinai tini song tini Bhadra masni ama buisana tini halaba talbathani wansani hinai tabok talbathai saplingnai to ang naidi te hindi prutui simui to nai rujak ekta prai to mani daha sani hinai hala ama buisana nasin tong mani tini se ama buisa sokbaisi aro khala na irutunjak ekta bistiga khlaiye prai tipimani se gojjama halai tangma kolha ni se thiyungnai আর কলহা হলাও রতনরা খালাই তাবো মনা সাপ্লে গারানা yang naitung di an video no soesa saple jai hona di ani tal bathai tal ni wan lai set lai sinai sang kore kore sia de nyang to silai sinai sang Serpelanya ha yang ada itu takam tamari sukong sih yang ada pura karai ha full ha seru takla besni talnya wan saha komen kelas hadi deh ekdom tas kelas seran aja tak sih talnya wan serpelanya sang janya gina tulis ha nah pura karai thela ya sugak ठीक है sama sini sang ama bisa tini simet ama bisa nampang lega bini bay Bhadra mas ni tanga ama bisa talnewan serjalai sini ro dunsi apa nobo praktis tu ha wah besi ber tu dia besi ber cinung nang jang ya ठीक ha wah tunta apa lagi mah apa kami tanam mau hal besi mana kajes tu muya pay yakrok tu kasa sakha ni yang teni yakrok irok yang proses kasa sakha mukhiba muya sani na muya pay hata bok sini nokori wathi muya swa wanna swa to so muya kholai parai sani sinangya pra wathi bu pura kudung taba muya setu jafli chicken mai mi soknai tabak ba dine hora ekdom kiri thuma dia sida mia horse mia sinda talne wan selai tongkne salai leo ama bisa Bhadra maso ama bisa halai sakje salung ero meeting khalai lai phone sal ba no khum diro nok sakdiro khabar mi thane sala no ama matuloni biti so khalaba ama kiri haple man sang kiri bude charo khana halai sida kiri mani horo dro ekle bas khalai ha miya khrab baba bo mahadevni musuk den phai po horo halba si mahadevni musuk na ruksra bo ya pata banglai so ha miya je salai mani bo se thik hana nei yang so in botong dro abo ama bisa halba ja musuk bo purung ara si nokma baba po purung ala kiri si thuma dia ja ekta baja gurine mani ekta ang aklong phone halai gurine jagya to time na jagya aipni ekta 40 rok baje hana lar ha toy time nai man si ekta baje hathi pore halai tuni musu nai ma sini no thu lai mana sungsai stu ya ekdom pura mukri thang dia doi mobile nai tongtoi pore halai moi nai mani basal sama toy dongsi pore lai kiri halaba mukri thangya mobile nai to ha mobile nai 2ta baje pore ar thuma nai ar ima sikiri jai pura lengsoi ma sikiri jaitini ang emon khlai kiri ha horo ekta basa ai chuti pe mobile nai tongmani mukri pulung dia mokol se joi dongsi ta bo ekdom phum basa ni sile mani ar ko thuni musung mani jopa mukri pulung dia mairo sai pe lai nai na mairo sai pe thuma galak yang tini nutun bazar apa ara tahan jopan parani bagai ponsaro lanang nai bini baisi mathani nutun bazarang aita bo muya khukuna nong nani muya man phung nang tawang nai tungli nai je ni muya musuman ha mang pra phatini sama nai ang sakti selai ta khui bukur lai ro danai nai dia ni dustbin bo cycle khoparani se ekdom thik dong ta pa muya khugna muya khoi mai miro songana
Hangrokra motor lai dong se bumoto mang sing se ani basak mami songbra lai tui rok simak luknai ani muya sanamai beha sanamai kol dure ekbar suiti phia ha tong nai mutu jatsi beshi bang botolong bosokla sebasi bang ya tani bu odek ruwi ton nai lai tabo mukhi be phinda soinjanai botong se beshi bang mukhi lai sui amma sanai dojak tabo hole ang ponche thani bayo khaja tui horkului jole khai phia tabo chang pilya kagos ama ma surinai application ma surinai ponche aro lani bagai application surise bono lagai ala ponchayo juma marnai aro lani bagai halai oje job kanni bo sidro to ama jung mama kalai bono khlai rnai bini jaga halai ama roi khibena joto documents Aadhaar dok ama account dok tabo thain tong salbo bari ma ko ekdin no se matong dia yang thong pura nong ni kamrok la khase khlai ja gen jahani yang no mairong masalam saite to ri sutai to no khuja ge ho ja nogro khuja ge nogro ri milai to hani ya hatini mairong rok saini ne songman se yang lar tini taka gose joma rani nangnai halaiba bini bagai somoni mate khlani na halai bini be bahaman ni nangnai bile somoni mate khlaji halai manjang na halai bini bagai jaha no ni kamla khase khlama de yang thaya thari sujnai to uska mandir thamani rok ri sutai to ha no alangka kam to si kam rok khanap se khlama halai khlama nai tini lar khlama dia tabong mai saman so pores khlai jagya mai sa polai mani tui kluha mai tim toro huha jole phaya tabok tabai gorta kate nona dosta lak se hona na sirni phaya lai sa salbar ma tala kam khlai ma thai furwa siri kam dai je khlai lai se omo takla salbo barai phaya lai ba alpo su furwa yang sakti si tongnai lai ba sakti tong bini bai ama kam bu su ang furwa lai ba sai rom ai mi songdo jagya phli emne sakti sanai laba jepho sampa sama na yang apo let khala basa lai ar kam jai yong tu yang la bini bai tabo thangana le hang korok sama dia besi sadung kaprama cycle sikong manja pira na dia nutun bazar se no borok se ya kama into han borok am thik klar ja si borok cycle play da mane bike jaba bike halai si ekta korok yang bo ai cycle rok nase khofu drugs lungnai rok ongnai hanai saman khana si nutun bazar tazar bonla si leha pa siko ke ha sira manjai jahar jak khoha ha salarok mang labur to gilba bo bene mandai si kho halai ba bebo thamsi ka hafli sa besilai boy song do bo sarai si besila bini boyas 18 বছর se ongdrem na thik kler ja ekdom ala nai se khamsi jipa na se nei ma diang borok bujang mani rong nai mi kham ai se ma phasi amon nai ma dia sini borok se sikok halai bar jakli bebo bini mande khokjang mani halai thamji ga diba bini busugni mal rogle habu ekjon se matra bo sakto ji khohana bana aro rohla kharhana bo halai manja hana phli rojai se bini ri rok khugdi nai bono pura ri rok khugra khoi bini genji rok joto kokhri ri hwa pura aste khlai si sen no aste khlai thangse pura bo bini khan no laisum moi aro no than nai halai bo aro no ya nai borok thana khodi hinlai dong bono la kharan ne halai ba aro duijon borok rumai bono aro ruha jipa furuk ba tongge halai ba sui khanin halar khaninai ne rujha phli kham soha ang si borok na tini ani borok na irna en khlasnya blog bisi kolok khla dia